Nonton sinareng sami. Maka pengaksaman atur titiang. Om Awighnamastu Namo Sidham. Om Swastiastu. Atur pengaksaman titiang. Pinaka panglantur sembah saking Drama Gong Praja Winangun Budaya. Prasida ngaturang ayah ring ajeng Natar Ida Betara Natar. Mogi riwastu asung wara nugraha Ida Betara sami. Sida antuk titiang jagi pacang nagingin pingarsan Ida Dane sareng sami. Mungguing wiracarita sane gumanti pacang katur. Kari mangkin, boya nenten tios. Wantah mamurda Pusaka Keris Bujang Sari. Pusaka Keris Bujang Sari. Iratu Ida Dane para penonton sinareng sami. Wiracarita puniki boya ja madasar antuk daging-daging tatua. Naler boya madasar antuk daging-daging purana. Sakémaon wantah kekawian titiang wong pinuda. Menawi doh para ring sajeroning pamargin lelampahan malih. Wantun rumasa titiang kadi déwék kirang kantun tuna. Punika té mawinan tan bina makadi lempuyang munggah purana. Maka setanan Ida Hyang Geni Jaya. Ampurayang. Titiang kantun tuna. Kémaon wantah prasida gumanti ngamargiang seni kalih budaya. Inggih, Iratu Ida Dane sareng sami. Asapunapi daging wiracarita sane amalih abos-bos. Durus. Rarisang Iratu malih jebos jagi pacang mirengang kalih nyantenang pamargin lelampahan drama gong. Sios ring punika banget makadi pinglungsur titiang. Majeng sang maraga wikan, majeng sang maraga wicaksana widata. Oneng ring sajeroning drama gong. Nah, makane wenten anggen titiang pinaka titi pangancang. Rikanjekan cang nglanturang sesolahan kapungkur. Dumugi wit sangkaning ngasung wara nugraha Ida Betara sami. Sida titiang jagi pacang nagingin pangrenan Ida Dane sareng sami. Inggih. Menawi asapunika minakadi atur titiang. Pinaka pamuput atur lugrayang. Titiang wantah ngaturang pantun. Kanjeng Ayu metu nonton saking kehen. Munggah jurang tuun pangkung tinas pura Petitenget. Rahajeng rahayu Iratu Ida Dane sareng sami para penonton iriki ring jagat Jom. Maka kirang langkung Gumanti titiang nglungsur geng pangampura ping. Om Sriyam Bawantu, Sukham Bawantu, Purnam Bawantu. Om Santi, Santi, Santi. Om. Aduh. Ramé ternyata. Kedemen meli iwel ajak Roma. Nonton apa artinya tuh? Meli biu kedeng mulih. Oh, terus? Cang demen ngigel drama, suba liu anaké mabandir. Eh, cara jadi. Tuh, tepuk tangan. Drama suba kumpul saja sing ada. Ya. Cang bengong. Awak ngantenang Ida Dané dini, Lur. Pedampiak cara dini jadi itu. Yén ortang té jani jaman drama gong. Drama gong. Paling ané lingsir-lingsir to nguningin ané madan drama. Yén alit-alit ngising. Oh, pasti itu di tahun. Apa nuning drama gong alit-alit? Ampun, niki sampun drama gong. Sing taén alang. Duh, mana nih? Biasanya nak lingsir-lingsir, bilang kan nak mau balik di TV. TV apa TV? TV. Oh, TV. Ini mangko ciri seni drama gong pasti bakal bangkit. Oh, muda-muda pasti ke. Astungkara. Ya. Aku kuwi jani ada karya dini lho. Oh, satmaka karyané pinaka cihna Ida masyarakatné. Nah. Apa adané asiti bakti deh gitu, sangat. Ni maka ciri, maka cihna, ri kita karanané ajak dini di jagat Jom. Oh, ri kita karana ajak sané kapertama. Kapertama Parhyangan. Ya, Parhyangan. Apa tuh Parhyangan itu? Nah, Parhyangan, subakti ring Ida Sang Hyang Widhi, hubungan manusia dengan Tuhan. Pasti ke Ida Dané sareng sami mangkin laksanayang upakara karya. Karyanya, maka ciri. Berdasar antuk subakti. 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 Manah ning sing itu. Yén pawongan, pawongan hubungan manusia dengan manusia. Ah, benar saja tuh. Artinya menghubung, apa adanya, antara teman aja, teman tuh selalu berhubungan baik sih. Nah, berhubungan baik. Oh. Yén sing dasaré pawongané malu bersatu. Benar. Sing idang sukses yadnyané jani, buku jani. Sama tuh segala sini sebelum sebelum sebaya. Ané kaping telu, ané madan palemahan. Palemahan. Palemahané pasti ke jadi lingkungan, suba pasti suba lingkungané mapahayu, sekala niskala. Niskala. Satmaka yén suba karyané majalan becik, yén ada lulu di lingkungan itu lulu, bersih tempatnya, atau masih sampah organik, anorganik sih kita. Ané ngranang masih di jagat Johem, tenep subakti Ida Sang Hyang Widhi. Jadi ada yang ada di cerita. Sekalané pun ngaturang ya, sekalané tawang kai. Ayo, gitu. Letekan ini petlot bau, petlot angin, angin bau ini. Oh. Utang sangat mererot ini. Mungkin naik. Ini naik. Oh. Panjang itu bertaruh ini tuh, ya. Ya. Ah. Sami kuning. Aduh. Apa adané mageginan, pamakasih sangat sih. Ané ngranang demen pamakasih, Lur. Oh, adané dini di Pasraman Ida ya. Cang ajak cai. Itu masih Madé. Sila Raja Silur sih. Ah, Sila Silur. Oh. Itu masih ajak Madé. Madé dini. Samata Madé prasida masih diucapang pelajaran ini. Pelajaran, cang ajak cai masih. Ini buke Madé nunas ajah. Oh. Nah, jani pangupukti cai nunas ajah dini, apa oleh suku nunas? Ini ya, dengan. Ada jadi pang pas itu masih ragu ini, masih ada di pasraman lagi. Nah. Pak tes, cang masih. Bukan ngetes, eh. Oh, pang pas itu masih Ida Dané sareng sami uning. Oh, gitu. Apa nih bakat di pelajaran di pasraman sih? Ah, apa tes, eh? Tes cang. Tes cang bahasa Inggris, jadi nah. Bahasa Inggris? Oh. Jadi kan dia anak muda nih harus bisa bahasa Inggris, kita berangkat ke luar negeri. Ke luar negeri? Oh. Harus bahasa Inggris? Bahasa Inggris, ini di pasraman di Liana kan ada. Wah, ini pasti bocor ya. Bocor, ada ini. Nah, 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 oke, oke. Kata kerja. Kata kerja ing. Ing. Oh. Oh, kata kerja ing. Kata kerja ing. Nah, cocok, cocok sih dari guru jadi memang pelajar. Nah, tes kang jadi kata kerja ing. Oh, gitu. Nah, kata kerja ing. Apa tuh? Yang anak mencuci. Mencuci. Oh. Nah, gampang. To wash. To wash. To wash. Ah. To mencuci. To wash. Dan anak mencuci di kamar mandi. Mencuci di kamar mandi. Biasanya. Cang manting cuma. Manting. Aduh, ya, ini tuh. Gitu. Yang anak jegég cewek nih, cewek. Cewek. Saya hitung lagi bareng orang cewek. Oke, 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 oke. Hah? Cewek, oke. Cewek. Yang panggilan cewek. Untuk cewek. Oh, panggilan untuk cewek. Yang ané cowok, Mister. Yang ané cewek? Missus. Missus. Oh, Missus. Oh, tepuk tangan lagi, teman-teman dia lagi tepuk tangan. Semangat pasti. Hah? Ah, begitu? Yang cewek agak bolak-balik ke kamar mandi. Yang cewek bolak-balik ke kamar mandi. Yang panggilan cewek Missus. Oh. Yang bolak-balik ke kamar mandi bentuk kerja ini missing. Oh, iya, coba. Itu. Aduh. Jadi balik sama takon kayak tadi. Ah, apa tuh? Yang bébék apa bahasa Inggris nih? Galuh, yang biasa rumah nih. Hah? Duck. Duck. Oh. Kedua, Cai. Apa, Bin? Yang bébék tino téh. Tapi lalu yang biasa selalu di sini umum. Apa bahasa Inggrisnya? Bébék kaki. Hah? Bébék kaki. Daki. Bébék daki. Nah, kamu, kamu. Nah, yang ngecuk bébék. Aduh, aduh, aduh. Apa anu tuh, bang, orang-orang anu, bébék lagi. Ah, biasa kan ngepung gitu. Oh, apa tuh? Oh, apa tuh ini bébék? Biasa ngepung. Ah. Cakep. Oh, aduh. Apa, Bin? Oh, aduh, aduh, aduh. Nah, yang taluh bébék. Yang bébék dah. Belum nah saya. Kalau bébék. Nah. Apa kira-kira? Dah, dah, dah. Saya orang saya. Daksina. Ya kalau kayak harus saya kurang nanti nanya daksina, ya daksina. Kurang dong biasa. Oke, itu. Nah, nah, kanggo, kanggo. Adene sing bocor, nah, sedang jadi kene. Oke, gitu. Nah, jadi itu. Oh, iya. Ini bisa gending? Orangnya mang mau gending. Oh. Nah, dia kan bisa mesti gending. So, ini kan ini sakral, aku nih jenisnya ini cara jani itu. Oh, ini sakral. Ini dengan saya kira-kira ini sakral. Hah? Kéngkén modelnya tuh. Nggih, niki penyanyi saking Lumbuan. Oh, kan biasa gending, jadi. Nah, nah, apa? Setut. Aduh, oh, ini maksudnya. Yén kéné cai magending selidan sih kok. Uga nasi jajak-jajak ke tukang santi. Maka biasa wayah di pura tuh kena setut. Kadang-kadang ngawak-ngawak bisa. Maru nyumuni jiwa masetut. Nyén kesetut dai. Balik kan benar. Stuti. Oh, itu guru laguné gitu. Ah. Sing manggil guru sih. Adi sing. Hah? Puila tadi kan? Oh, ini gimana, gimana? Stuti. Lanjut. Sing muluk. Sing muluk. Sekenang aké aman. Fokus, fokus. Harus yang di dalam, mungkin. Oh, gitu. Ini pas main itu sih. Pas, nah, lanjutan pasti nungkat. Wah, ini jangan apa nih, dilulus-lulus, oke deh. Nah, mendengar apa, sah? Stuti niratan tulus. Boni? Mundur, pada tuh. Ainggih. Pangastawan Ida Sang Arjuna durung mawasta puput. Sambil lagi ngecek. Seman panyangka. Ini ada lantarannya. Pangastawan Ida durung puput, ketawis oleh Ida Betara Siwa. Ini, ini dadi Sang Arjuna. Cang Sang Arjuna. Jadi dong itu, jadi gini, gini. Hubungan kalah sih. Oh, anak-anak. Magendingan, cari jani itu. Widi Widiano. Hah? Widi Widiano. Widiano, sing rai pengen. Rai. Ah. Dot. Mliang pianaké plalian, tiang Gusti Ida, tiang kongkon kajian. Dot ngajak kurenan pesalon, parot tiang bukan, isin dompété bekal. Paling ke pesalon, yang anak talian, melipas nungan sebab. Aduh munyi kletak-kletik, kena terang melirik, kilometer listrik. Wis, jangan itu menangis, padang jalan makai, motor sing misi lengi. Aja, aja, sini, ya, sini, sini, sini. Kanggoang jani, kuing tiang maulehan, kepisah kesampingan. Coba tiang kepisah kedajanan. Adi ngelik, cai. Bisa diberal lagu itu. Kadén iya nyak masilikan, aduh lagu kucing mah. Karena helu tiang ngipil tulung, aduh lacur tiang ketulung. Coba tiang kopi sago telodan. Enye nawang iyo enyak mesilikan. Asung karo tiang mah. Awit, aduh. Aduh, ini aja. Oh, aduh, ada anu ragu di sini. Kena ragu pasé. Oh. Mati jalan. Iya, dari jalan ada kau. Bang, aduh, ajak makan dulu rasa. Masih ada bu, gini hitungan sih, kita ajak dulu, Bang, udah, masih ada. Nah, Ade. Oh, Made bagus kerjaan ini, nah, lautang, lautang. Intinang ragan Madéné, mapan beli suku ngantosang, tepetekan Madéné, Dik. Ida Madé. Mara pesu nyak makenyem. Tegalan dulu sih. Nah, né makejuna ada nyama buku mati. Apa ké makrana beli? Napi buku mati mula sing gatelé? Pada diajak semua generasi. Sing saja gaduh penghitungan, aduh, sing nyama Madé. Beli ajak gaduh. Begitu, Bu. Kamari rasa ngayu bagian. Disubané beli prasida matemu ajak dewek tiang. Yan éling-élingan tiang sedugas beli ngajak tiang. Nunas ajah majeng ring Ida Hyang Begawan. Ngamargiang ané madan Brahmacariya Asrama. Beneh nyentuh saja Madé. Oh, raos Madéné. Mapan dibacakan catur asrama. Ané kapertama sing kadolen ané madan Brahmacariya Asrama. Suba naké buka Madé kuat. Nunas ajah ring Ida Anaké. Kaki-kaki ning siwak guna vidya, semaro wisesa, turutin guna wisesa. Mula cara yo petapan amengan ento di, inu sedeng tajepe mula Madé patut ngrungkuh nampi ané madan pembelajaran itu. Sahanane pelajaran yang ada di asrama ini, tolong bahas. Ulang saja betul, Dik. Yén keneh-kenehan pejalané ané suba, ri sajeroning ngawit iraga nunas ajah ané kabaos upanayana. Upanayana. Upanayana itu sakancan iraga baru menunggu di belajar di pertama. Satu dulu. Yén mula nyén Madé bakal ngulati ané madan pejalan mautama. Mula nyén Madé wisata kala bakal nunas ané madan peplajaran, mula patut nglarang ané madan pawintenan sarwa. Upanayana jani upanayana. Wala sing lé. Cara pamargin alit-alité jani, ané kabaos upanayana, mara makiri lakar nunas ajah, apa buin laut jagat jani-jani katibanin Covid-19. Kadi rasa para jana, para murid sing sida matemu kalawan i guru, pinaka guru pangajian. Iya, bisa ada bakal nunas. Ya, yang terutama jani ané madan online. Online, pelajaran serba online. Online. Udah online di rumah sih kita. Ya, bukan madan bisa. Nah, disubané puput madan samawartana. Gumadan pragat pailah yang kalawan beli tunas ajah. Apa ring sajeroning sastra kabaos Widya Sastra Sudarma dipanikanang Tribuana pinaka dipa Prabu Swati. Itu Madé, karo raos Madé. Yén suba sida napi buka Madé, ngruruh ané madan peplajahan. Oh, anggon satmaka mabekel di padéwékan Madé. Mapan ada di Aji Sastra maosang, ngruruh anggo mitra angluwihaken guna widya angluka. Sing ada nyén kanti utawi kantenan. Senang kenane madan ilmu. Ibu, kawirian kedua kan pemikirannya anggon raga dasar, ngarana pengukuh jiwa, makuluir, anggén iraga masemeton ajak nyambut raya, sing malih raga bisa ngangken déwék sombong, lan déwék tiduran kapining anak ngedenan, ini patut iraga gugonin ajak ajak. Jadi atur iraga wikan, sing dadi iraga nungukin anak. Buat pemajaan ini patut depan. Ini lah hati kepintaran dong sadar lah. Ini suba iraga yén suba ngelah kok bisa. Adikan bumi Kali Yuga ini mula iraga harus bisa ngamalan ilmu itu. Mungkin anu madan dulu, mungkin madan dulu, sini kan. Aku pinter jani media sosial. Media sosial iraga harus bisa masih membedakan. Harus pinter-pinter bermedia sosial. Sadar. Nah, nah, tidak sami nyatu-nyatu. Nah, satu iraga melihat itu baju. Jalan-jalan aja. Beli. Yén beli sing nawang. Jani dina apa kabaos? Nah, jani kadén Tumpek Uduh. Tumpek Uduh. Kan? Hah? Yén Tumpek Pamuduk, sarwa tumuwuh wenang raga kurnia, sarwa tumuwuh wenang raga patut, patungin, patungin. Kénkén sesapané. Sesapan. Ini, Lur. Itu sesapan itu lah. Mapan yén alih dibacakan Sat Kerthi. Ini suruhané madan Wana Kerthi. Wana Kerthi. Apa buin Guru Wisésa jani nglarang ané madan namun Sat Kerthi Loka Wali. Wali berasanya tuh. Ini suba iraga di Tumpek Pengantar. Pang sing yén ada raos, ada baos di jalan-jalané. Pang sing iraga indu kasenguh, ané madan maktinin, ané madan tumuh-tumuhan. Lalu nyentuh mungkin sih. Duh, mula sing jaga lén rasa subakti, rasa hormat. Déwaning tumbuh-tumbuhan, rasa hormat. Mau kampus aja kena gede. Ada sastra maosang. Makadi pamajeng Ida Betara Sangkara. Ritatkala Ida lunga ka tengahing wana, mawastu Ida nemuang semara kalawan rabin Ida. Kadi rasa Ida Betara Brahma duka, ih, cening, cening. Adi cening di tongosé kéné Déwa adi teman-teman. Pastun gelah Déwa, mani wekas I Déwa pang madué anak bucing. Né madan Purusa kalawan Pradana. Né madan mawak Ibu Pertiwi kalawan Akasa pinaka mertaning jagat. Duh, ané madan mulut pekadin Ida Sang Hyang Widi. Sang Hyang Tiga ngardi jagat, tribuana dadi gumi. Tanah embang lan akasa. Oh, itu minggu. Pertiwi, apa akasa. Tadi mara tiang inget, kapenang besen anak lingsir. Ritatkalaning ngadang sarwa tumuwuh kan ya nanti ini. Kaki-kaki, I Dadong nak kija. Nah, kija ya dong. Kéto koné mantrené sesambahané. Kaki-kaki, I Dadong kija. Koné I Dadong jelek ngedor. Begitu. Membuat nget, nget, nget. Nget, nget. Bisa dino kandungan. Kandungan. Tadi tiang maringet, ada I Kaki kalawan I Dadong, Purusa kalawan Pradana, ané ngardi iraga. Tadi déwék tiangé, rumasa tiang ulin pidan, tiang wajah darma beli, tiang nyama, walau sing éling tiang, sanuning. Kapenang nyén ngardi tiang. Jadi mara ingat, mara ingatin. Yén sebenarnya itu mati lah. Apang sing kebaos, lipia kapenang kawitan. Kadén ada baos guna mantra Sang Dasarata, Sang Dasarata. Mula sira ring Wéda bakti ring Déwa Darma Lupéh. Nih, yan lupéh sira puja, kapenang mau kawitan. Kena petenah putra. Itu koné, Lur. Akéh gawé tudaning madya. Ini seperti dia. Dadiné yén raga sap, dipia tekén ané madan kawitan. Atau sahanané apa, dan sahanané gawé sing bakal buang, ada kerayuan. Sing mesari, sing bakal ngebuang merda. Akéh gawé kirang pangan. Kirang pangan. Ping kuda, ping telu, ping pat tiang nagih-nagih, nagih lingsir. Pujang I Déwa nakonang kéto. Wanengin tiang ping pitung tibang jani. Mawastu I Déwa lakar manggihin. Kira pengawén I Déwané. Kira ibu bapak. Tuh. Yén beli nang nyentuh, kulo mau tamu yén anaké lingsir buka. Ayo, bawa sini, bidan, dia, kalau ketemu sih. Nah, saja dulu. Artiné jani makin perlu, jani bakal nunas saja, anu. Di lubang, jangan pelajahan sih. Satu itu, Madé. Anggén kita jani. Nah, bro. Anggén ngalimuran mana? Bangsanya tetap terus dia kena Madé. Mapan aku ada kuangan gedung tiban, jadi kena Madé né. Jani ida laki lingsir dulu ke tengah yang mana? Jadi lah kan, jadi sambil laki jadi pengedut pemarin kena lingsir. Jalan-jalan Madé. Sambil meseliahan ke tengah yang mana? Nah, sambil. Jadi mali-ali kan sakit ada. Untuk jalan Madé né. Suba lantang pejalan tiang jak beli. Saja tuh. Ngebut ke alas. Alas punyan-punyanan liu. Kedis masih liu, Pak. Aduh. Makabar mananggung. Mangulayang di goren anuné. Kedis makeber aja ketimbang. Di alas asri. Jangan jadi. Pasti ini ada tukar. Yang ini ada tukar. Saro ada tukar, ada saro di gede. Jadi tahu nih, ini ada air terjun. Air terjun.